بسم الله الرحمن الرحيم. توجور دون لو كادر ديال لي سواري ولا لي بريزونطاسيون ديال بيانات كوميونيتي. اليوم ان شاء الله غادي نستقبلوا واحد العضو جديد، سي عبد الحليم عصفيري. الوغ كتعريف البايو ديالو senior engineering student at INSEAD, Data Analytics and Business Intelligence at DEI, former president, ça veut dire Association of Engineering Students, computer science students seeking to build a solid career in big data analysis and business intelligence, aiming to use my knowledge to create a tech solution that contribute in global development. مرحبا بك معنا سي عبد الحليم. كيف ما كتشوفوا معنا هو مازال اتيديون وتبارك الله راه محرك ما شاء الله. اليوم غادي يتكلم لنا على واحد لو سوجي اللي العنوان ديالو construction d'un indice de haute fréquence pour le suivi de l'activité économique des pays de l'OCDE en utilisant le deep learning comme algorithme. Donc نخليك تحدث لنا على هذا لو سوجي. واول حاجه اللي انايا ما فهمتهاش هي اسكو سا فو دير لو سي دي. هي لك الكلمه سي عبد الحليم. شكرا بزاف مدام اسماء على لا بريزونطاسيون. كنشكركم على الحضور ديالكم، كنشكركم على الدعوه ديالكم. يحصل لي الشرف انني نكون بارتي من هاد لا كوميونيتي بريزونتي فيها شويه من بزاف اللي كاين في لا سيونس ديال لي دوني. ان شاء الله dans cette présentation غادي نهضروا شويه على واحد ليتود اللي داتها l'OCDE. غادي نستغل السؤال ديال مدام اسماء بارابور l'OCDE، وكاين واحد لابارتي ديجا مخصصه ليه باش نجاوب عليه. دوكو بالنسبه لينا في هاد لا بريزونطاسيون غادي نشوفوا كومون سيت étude a été menée من لو ديبي حتى لا فان، من l'extraction ديال لي دوني حتى لي ريزولطا فينو. نحاول ما غاديش نتعمق باش شويه تكون هاد لا بريزونطاسيون شويه فريندلي مع الناس يلاه كيبداو في الداتا ساينس. So it will be just a brief introduction to the study because the study راه كاينه ديجا sur internet. study c'est quelque chose اللي داس هاد لورغانيزاسيون، و avec les résultats avec les codes et tout هنا غتكون غير انتروداكسيون باش الناس يتشجعوا يمشيو يقراو على ليتود ويستغلوها في دوطخ بروجي ان شاء الله. نبدا على بركه الله. نعاود نقدم راسي ما فيها باس. معكم عبد الحليم عصفيري، طالب السنه الختاميه السنه الثالثه بلينسياس، المدرسه الوطنيه العليا للمعلومات وتحليل النظم بالرباط. الفيليير ديالي هي اي ماناجمنت اند بيزنس انتيليجنس. كيف ما قالت مدام منتصر يلا دازت الباساسيون ديال لاسوسياسيون ديال الانجينيور، يعني جيتي بريزيدون هادي مي با 3 سيمين. صراحه مي زانتيريسون سون دايره ساينس دايره اناليتيكس ودايره اناليسيس، يعني اي حاجه عندها علاقه بلي دوني. جي eu des expériences professionnelles في plusieurs organismes plusieurs entreprises. الوجود ديالي اليوم كان بالسبب الرئيسي الدعوه ديال مدام اسماء بيان سور، ولكن نبارطاجي شويه من هادشي ديال سونس دي دوني، نبارطاجي هاد لا باسيون ديالي بارابور هاد لو سوجي بارابور هاد لو دومين اللي جو بونس كاع الناس اللي حاضرين معنا الناس اللي تفرجوا فينا كيبارطاجيو لا ميم باسيون. durant cette présentation صراحه تكون ميل ان انجلش، مي غادي ندخل كلمات بالعربيه كذا باش يكون شويه ديال الانتراكتيفيتي ونفهموا الاشياء زعما اللي ما كيتفهموش بحال هكا، باش تولي الكونتكست جينيرال يتفهم بارابور او سبيكتاتور. نبداو على بركه الله. as mentioned the topic of this study is a construction of a high frequency index for monitoring economic activity in OECD countries. The study has used a deep learning algorithm in order to elaborate and construct a tracker of indicators to be used by countries in order to add value or to make decisions for policymakers and stuff like that. For the plan of the presentation, we're going to start, of course, with the general introduction of the topic. We're going, as Madame Asma asked, talk about OCDE or OCDE in French.
Second part of this presentation is about general context of the project. What is the interest between what we're going to benefit from this study. The third part is data extraction. Fourth part is data processing. The fifth part is brief introduction to deep learning algorithm used in the study. Sixth part, the results that the OECD has gained in the finality of the project, and lastly, a conclusion. About the general introduction, well, the study introduces us to the OECD weekly tracker of economic activity for 46 countries using Google Trends through data. I think we're going to talk about in the data extraction part. The tracker performs well into the real-time simulations, including around COVID-19 crisis. The underlying model adds to the previous Google Trends literature in two respects. The data are mainly addressed for common long-term bias, and the data include variables based on both Google search categories and topics. That's for the exploiting the potential of Google Trends. The OECD weekly tracker of this, well, I'm going to talk about later, which is GDP, gross domestic product. It's an indicator. We're going to try to track this indicator. We're going to attempt to fill the gap in real-time high-frequency indicators of activity with a large country coverage. In fact, the tracker is the first weekly GDP proxy that can compare across a large array of countries. This can be used in whatever country in the world. This is global and study very necessary. I think we're going to discuss later in this presentation. The tracker provides estimates of year-on-year growth rate in weekly GDP with a 5-day delay. So we can say it's a pseudo real-time tracker. 5 days delay. It's reason why it's a good real-time indicator compared to other official data published online. It applies a single machine learning algorithm on a panel of Google Trends data for 46 countries. This machine learning algorithm is flexibly captures cross-country heterogeneity of those cross countries, and it provides comparable estimates across countries. It truly, as I said, explores the full potential of Google Trends by aggregating to gather information about search behavior related to consumption, for example, labor markets, housing, industrial activity, or insurgency, and other stuff like that. The tracker provides high frequency of real-time information about COVID-19 crisis and subsequent rebounds, as well as the impact of confinement measures. So this study has helped truly in giving countries some insights of which they decide to quarantine their people about the COVID-19 crisis, and if the mask is obligatory and if the vaccine is necessary for the economic development of the country. Our very first part in this presentation is OECD or OCDE. We're going to talk about this organization. A brief definition of this organization. The Organization for Economic Cooperation and Development, OECD, in French is OCDE, Organisation de Coopération et Développement Économique, is an intergovernmental economic organization with 38 member countries, founded in 1961 to stimulate economic progress and world trade. It's a form of countries describing themselves as committed to democracy and the market economy, providing a platform of compare policy experiences, seek answers to common problems, identify good practices, and coordinate domestic and international policies of its members. So briefly, it's an organization that helps its members to cooperate in the economic field. So it gathers data of these countries. It realizes studies like this one to give them a glimpse in how to make decisions. As I mentioned before, we're going to have a study of 46 countries, but here in official definition we have 38 countries. So where did the difference come from? In this study, the OECD hasn't just satisfied with its members.
it has other data of other countries that doesn't belong to its organization. So OCDE, OECD, it gathers data of its members and the data of other countries to make better studies and stuff. One of the major problems of the study was the lack of data. So OECD has tried to gather the maximum data, and it has gathered also data of other countries to make a globe. So if we have a large amount of data, it's good for our models in machine learning and deep learning. And if we have fewer data, it's going to cause problems for the certainty and for the accuracy. About general context. So as I mentioned before, it's a necessary study to make decisions. In what context? The context is the 2020 crisis, the COVID-19 crisis. It was the stimulus for OECD to do this study. So this crisis was unique, and its magnitude and speed, and it highlighted the caveats of standard indicators. Leading indicators most commonly used by policymakers to fall in two categories. So I don't know if you see the table in the slide. We have 2, 4, 6. We have seven indicators. So the policymakers have fallen in two categories, which is hard and soft. For the hard indicators are collected by national administrations or statistical agencies and suffer publication delays, ranging from 1 to 3 months, which is a major constraint for policymakers facing rapid fluctuations in activity. About soft indicators are time layer, but can become less informative about GDP during recessions. What I'm trying to say is one of the major problems that gave the OECD the push to realize this study is a real-time problem. The data is there, but it takes like 3 weeks, 2 months, 1 month, half a year, 6 months, 2 years to be collected, and it's too late for countries to make decisions. In the COVID-19 context, it was a shock. It was a pandemic for the whole world, and we needed data to make decisions, and we needed something real time to rely on. This study was one of the main things that many countries have based on. So PMIs, those indicators and confidence surveys are often based on average and qualitative answers, based on net balance of response, optimism or pessimism, which limits their ability to quantify the magnitude of an ongoing crisis. Well, as a specific example, the information provided by standard indicators to French policymakers in France when they implemented the lockdown in mid-March illustrates the limitations of this traditional gauges of a time of crisis. After the lockdown was implemented on 17 March, the first release was the flash PMIs on the 24th of March, which sends mixed signals reflecting an even nature of the shock of the manufacturing PMI. So I gave you the example of France that that had before this study the specific indicators to make their decision of the lockdown of its citizens. So after this study, it's necessary that we have a real-time access to data because in France they have chosen a lockdown in a very unfitting timeline. So we have mentioned 7 indicators, but we should choose the right indicator. The OECD study have chosen one of the 7. It should choose the right one and most important one to make use of it and give it to its members to exploit it. So the indicator that have been chosen from the OECD was the GDP or PIB, Produit Interne Brut, or gross domestic product. Here is a brief definition for those who do not know what GDP is. It is the standard measure of the value added created through the production of goods and services in a country during a certain period. As such, it also measures the income earned from that production or the total amount spent on final goods and services less imports
زعما باش نشرحوا شنو هو جي دي بي. زعما هاد الحاجه اللي كنا كنحاولوا في هاد ليتود اننا نديروا لها لا بريديكسيون تراك. we were trying to track this indicator بواحد الطريقه ريل تايم. شنو كيعني هادشي؟ انه وقت ما بغينا نعرفوا مثلا جي دي بي دون واحد لو بي في واحد الوقت معين، داك تراكر كيعطينا لاكسي ليك لانفورماسيون. جي دي بي شنو هو؟ جي دي بي هو شنو هذوك لي بي يقدروا يبرودويو في واحد لا بيريود. يعني نورمالمون بالنسبه للناس اللي كيكونوا عارفين شويه في الايكونومي، كاينين شي حوايج ديال كيكون دي بي سون ديفيسيتير في لور جي دي بي. يعني بحال كيستوردوا اكثر ما انه كيصدروا. حنا في جي دي بي كنحاولوا نحسبوا داكشي اللي كيصدروا داكشي اللي كينتجوا، يعني داكشي اللي كينتج الدوله. داكشي اللي كتنتج الدوله هو تقريبا الانديكاتور ديال جي دي بي. we should predict that GDP. So if there is a crisis, for example, we have exploited the data we have to predict that we will have a crisis next week, for example. لا حضر الله. This GDP will be predicted. So if we have another COVID-20 or 19 next year, لا قدر الله, so we will know our production rate in our country, so economic rate next year. So just to make you understand better, so we collected the data and we were trying to predict that GDP, that indicator. So we will know a certain country in a certain time what the amount of the production will be. So we have used the machine learning algorithm, and we're going to talk about that later. And we have extracted data from Google Trends. In the next part, we're going to discuss about data extraction and the process of that extraction and the importance of the extracted data. Sorry. Well, the third part in our presentation is data extraction. Their source, as I mentioned, is Google Trends. It's a web application of Google, like YouTube, like Gmail, like any other web application of Google. It's a Google Trends. bref شنو هي Google Trends؟ Google Trends هي واحد لا بلاتفورم كندخلوا لها واحد لو تيرم دو ريشيرش كتقول لنا دون ان بيي في هذه الفتره ها العدد ديال الناس اللي قلبوا هذا لو تيرم وكتقول لنا لا طوندونس ديال هذا لو تيرم. In fact, I prefer to share another screen where I will open Google Trends platform to make you better understand what's the Google Trend, what's the nature of data. حيت إلا ما فهمناش the nature of data اللي خدامين بها أجينا صعيب نفهموا comment ça va passer plus tard في l'algorithme ديالنا. Voilà. So this is the platform Google Trends. We have this is the main page. So we have a place where we can search a term or topic. So we can search whatever topic we want. For example, Facebook. It's a search term. So in Morocco, for the past 12 months, this is the rate of search of Facebook in Google. So the Moroccans have used the term Facebook in their search, like this interest over time, which means the interest was less. People were less interested in this period of Facebook than this period. They have less researched Facebook in this period than this period. So how this graph is plotted. So we take the highest value as 100 and the lowest value as 0. So we try to adjust our values to be in a scale of 0 to 100.
what's the power of Google Trends is it gives us this data of whatever country we want and in whatever period we want since 2004. We can also compare other terms searched on YouTube on Google, like YouTube for example. And here it gives us the interest over time of people, how many researches have been done of those both search terms in a certain period of time. We can use worldwide. It gives us the worldwide interest over time for those both terms. We can add whatever terms we want, and it gives us a map of the highest values, highest search terms in whatever country we want. So اللي بغيت نشرح انا بارابور لهاد لي دوني لا ناتور ديال هاد لي دوني حنا كندخلوا حنا مثلا انا جو شيرش دون جوجل مثلا جو شيرش نيمبورت كيل تيرم مثلا جو شيرش مثلا ستاج مثلا جو شيرش ان ستاج نكتب انترنشيب باسكو عندي هذا بالانجلي مثلا جو شيرش لو تيرم انترنشيب فور اكزامبل نفتح هادو باسكو كيطغاو على هذا. Par exemple, j'ai cherché le terme internship sur Google. Je l'ai cherché sur Google. غطلع لي ونقول لا فلان في البلاصه فلانيه a cherché le terme Google في واحد لا بيريود في واحد لو طون فلان. انا وكاع دوك الناس اللي شيرشاو فون بارتي واحد لو بيي وكاع بزاف الناس كيشيرش زعما دون ان اوتر بيي. حنايا في هاد ليتود on a précisé quelques termes اللي شفناهم très intéressants اللي à partir de les recherches ديال هاد الناس نقدروا نبريديكتيو واش تكون عندنا شي كريز ايكونوميك ولا شي ايفينمون ايكونوميك جاي مثلا سي جامي وي مدام منتصر. دابا ملي كتبتي هنا انترنشيب واش هنايا في هاد لو غراف فقط الناس اللي كتبوا انترنشيب في جوجل في لا ريشيرش ولا اللي كتبوا ستاج ما نعرف شنو يعني ستاج وي كي الى المهم هنايا مثلا ريليتد توبكس مثلا هنايا كيقول لك كاع لي تيرم اللي كيشبهوا ليه يعني كاين واحد لا فونكسيون كيقول لك بانه كاع لي تيرم اللي كيشبهوا لهاد القضيه في نيمبورت كيل لونغاج كيكونوا محسوبين. مثلا كتبت انايا ستاج انترنشيب شي لغه اخرى الروسيه ولا شي حاجه كتبقى محسوبه. مثلا انا انترنشيب مثلا درت وورد وايد بلاتي نشوف وورد وايد مثلا وورد وايد فوالا باغ اكزومبل كينيا هما are the country the most researches about internships واخا هما ما كيكتبوش كاع بالانجلي كيكتبوا شي لغه اخرى. سنغافور دو ميم اي كلمه واخا تكون ترادويت بان اوتر لونغاج ولا شي كلمه قريبه ليها في لو سونس حتى هي كتحسب. رائع. دونك بريف هاد الدايره اللي عندنا هنايا اللي كيعطينا جوجل ترندز كنحاولوا نجمعوا مثلا ملي كنلقاو واحد لي تيرم معينين كيقلبوا عليهم الناس الا بدينا كنشوف بلا داك لي تيرم كيبان الانترست ديالهم اوفر تايم كغادي وكيكبر كنعرفوا بانه راه كاينه شي حاجه. لي تيرم اللي لو سي دو ا بريسيزي سون مثلا ديال الشوماج الناس كيقلبوا انهم يبدلوا الدار ديالهم كي مثلا اون شيرش دي اون شيرش مثلا دي ستاج اون شيرش دي كنقلبوا على الخدمه كنقلبوا نبدلوا كنبقاو نتحولوا نقلبوا على الكرا كنقلبوا مثلا دي سوجي بحال لا بوفرتي نبيعوا الطوموبيل نشريو الوز بحال لي تيرم كيتقلبوا سيغ انترنيت زعما كيبان لنا بانه فوالا اون كريز راه جايه في الطريق. يعني الشوماج غادي كيكبر يعني بلا ما نعرفوا الشوماج نبريديكتو الشوماج كشوماج نبريديكتو بزاف ديال لي تيرم ياك ويخليونا بهذوك لي تيرم كاملين نعرفوا زعما يكون كريز راه جايه في الطريق. يعني هاد الدايره اللي كنا we have extracted data from Google Trends to make use of it and to predict other values we can specify later on. So we have, as I mentioned, we have precised a number of search terms and categories and topics, so we can predict the GDP later on with our algorithm. So we have extracted. I'm going to look for our code.
Just 1 minute. Well, as you can see, here is a list of topics that not we, but OECD has judged necessary to predict that value we want to predict later on. So here's private employment agency, house moving, unemployment benefits, recruitment, investment, lawyer, jobs, economic crisis, unemployment. Those are all topics that we have extracted their data. Their interest over time of 46 countries from 2004 till 2021. Here is a list of categories. So we have extracted data of topics per country, and we have also extracted data of categories. So, for example, here in category of autos and vehicles, it contains other topics. So we have specified some of those categories that we have judged necessary to research their interest over time of all the topics that are included inside. So here in internship, for example, we can see that the internship search term in, for example, in finance. Here is it. So here we can see the interest over time of people that have looked for an internship in the finance domain in the past 12 months in worldwide. Here we can see that Sri Lanka has most people that are looking for an internship in finance through Google, and this is data we have extracted. اسمح لي يا عبد الحليم. ما كيبانش لكم، جو بونس بقيت في هذاك. هذاك بقيت. شنو العلاقه بين كاتيجوريز و توبكس؟ كاتيجوري فيها بزاف ديال لي توبيك. دابا حنا نقدروا نديروا لا ريشيرش ديال كاتيجوري اوفر تايم، يعني هاد لا كاتيجوري بكاع لي تيرم اللي فيها شنو هو زعما الانتيغي زعما ديال الناس في هاد لا كاتيجوري في لا ريشيرش ديال جوجل. مي حنايا درنا لا ريشيرش ديالنا بارابور دوك لي تيرم اللي درنا من قبل بارابور سي كاتيجوري. مثلا كما كتشوفي هنايا انايا درت انترنشيب ستاج، وهنا يجي سبيسيفيك مثلا هنا يكون اول كاتيجوريز. مثلا هنايا انترنشيب كاع لي كاتيجوري ها هو الانتيغي ديال الناس في هاد لا ريشيرش. مي سي جو فو الناس يقلبوا على ستاج فينانس، ندير مثلا هنايا ستاج ان فاينانس، انترنشيب ان فاينانس، ها هو انترست اوفر تايم. يلا حتى قبيله كانت عندنا شي دوله اخرى، دابا ولات عندنا سريلانكا. زعما سريلانكا كان عندها لو بلو غران نومبر ديال لي ريشيرش اللي الناس كيقلبوا على ستاج فينانس جوجل. داكوغ. المهم لي دوني كانوا عندنا بحال هكا. انا غادي نشوف الا بغيتو نبارطاج معكم زعما في شي زي اس في، سينو ما عرفت صراحه شنو بان لكم. المهم بالنسبه ليا غير نفهموا زعما لي دوني كيفاش كانوا في الاول. كان لي دوني هما ما عرفتش كيبان لكم ولا لا، مي غنبارطاجي السكرين كامله. مثلا لي دوني ديالنا we have extracted data في بار توبيك، يعني هو السيرش تيرم، وبار كاتيجوري. هما هنايا حنا خدينا زعما الفريكوينسي ديال هاد لي زيكستراكسيون خدينا من 2004 حتى 2021 مونسيويلمون في لي توبيك وفي لي كاتيجوري، وخدينا ابدوماديرمون 5 سنين الفايته باش يكون عندنا دوك لي دوني مقادين. انا غادي نفتح لكم مثلا توبيكس باي مانث كيفاش يبانوا لنا لي دوني ديالنا. اوبن ويز اكسل. فوالا هما لي دوني ديالنا. هذاك interest over time ديك الجرافs that were plotted through Google Trends. We have implemented a code of extraction through Python that gave us the possibility to extract the data for each month since 2004. هاي اللي كتشوفوا هنايا كاع لي توبيك هما.
هاد لو كود الاول سكان كود غير بو ايدونتيفيكاسيون سكان ايدي ديال لو توبيك كيكون عند جوجل ترانس. مي ها هما هادو مثلا هنا كنشوفوا الانتيغي ديال برايفت امبلويمنت ايجنسي شحال من واحد ريسيرشها. مثلا هنا في هاد ليكزومبل اللي فاتح لكم دابا سي بور لي زيتازوني. هنايا كيبان لينا في لي زيتازوني هو الانتيغي ديال لا ريشيرش ديال لو تام برايفت امبلويمنت ايجنسي من 2004 ملي فتح جوجل ملي بدا جوجل الخدمه ديالو كيورينا كاع هاد ليستوريك ديالو حتى لا بروميير سيمين من جويي 2021. حنا درنا هاد الاكستراكسيون ديال كاع هاد الشيء بير مانث من 2004 2021 في 46 دوله. هادو هما لي دوني ديالنا ودرنا دو ميم في لي كاتيجوري. نوريكم لي كاتيجوري عندنا هنايا في بلاتي عبد الحليم هادوك لي بورسونتاج دابا اللي كاينين في لو طابلو ياك وي كاسكو ريبريزونت 100% شنو تكون؟ حيت دابا انا جبت شي بور شاك موا من 2004 ياك جبتي هاد لي انديكاتور دابا ديك 100% كاسكو سا ريبريزونت بارابور ا كوا؟ دابا باغ اكزومبل عندنا هاد 100 اللي هنايا كنشوفوا الانترست اوفر تايم اعلى فالور فيه كنعطيوها 100. مثلا اوفر تايم شنو هي ديك اوفر تايم دابا من 2004 حتى لدابا زعما من 2004 حتى لدابا مثلا حنا حيت كيكون هنا دي نومبر دي زيشيل. مثلا عندنا مثلا هنا 2 مليون ديال الناس اللي قلبوا على برايفت امبلويمنت ايجنسي في واحد في هذا شهر 6 ديال 2004 وهذه اعلى فالور ديال الناس اللي داروا هاد لا ريشيرش من 2004 حتى 2021 حنا غنعطيوها 100. صافي هادشي اللي بغيت نسول داكور دونك لا بيريود كامل خديتيها فوالا اقل فالور كنعطيوها زيرو هي غادي تبقى بحال 1%. دونك بحال كنقادوا ليشيل ديالنا باش يبقى عندنا دي فالور ما مفهومينش. مثلا 200,000 واحد انا 10 الناس انا 200 هذا وهي غاديه. دوكو حنايا اون دوا هارمونيزي هاد لي دوني. المهم جوجل هارمونيز ماشي حنايا باش كيبان داكشي بلوتد ما تجيش انه يبان بلوت خايب زعما فيزواليزاسيون تكون خايبه. داكشي علاش كي هارمونيزي لي دوني ديالو باش تكون دون اون سول ايشيل. As I said before, we have extracted also the data for categories. Here are categories by months. I'm going to open this file through Excel. Here it is. So it is the same structure as the other one. So we have here categories instead of topics, and we have the interest over time for the United States of America. All the topics that we mentioned above for this country. So here's the data. زعما هكا دايرين لي دوني هادو هما هذه الماتيير بروميير ديالنا باش غادي نخدموا through the whole project. كتسمعوني؟ وي كنسمعوك. داكوغ. الوغ بالنسبه لي دوني ديالنا في جوجل ترانس هكا كيخرجوا. هنا كيدير لنا واحد البلوت بحال هكا. غادي نرجع لا بريزونطاسيون ديالي. Well, as I mentioned before, our data source is Google Trends. As I mentioned also, we have extracted data tables of topic-based queries and category-based queries. Here is an example of the plotted values through Google Trends. The extraction process was done through Python. And Google Trends. So we have used a library that's called PyTrends. It's an open source library that can be found in GitHub and stuff. So it is a very useful library to it's an unofficial library. So it's not something that's given by official documentation of Python. We can make use of it, and it's very helpful to extract the data of Google Trends.
as I mentioned in general context, the main reason that made this study necessary is the COVID-19 phase or COVID-19 crisis that gave OECD the urge to produce a study that gives us real-time results. For example, here we have taken the term unemployment ou la chômage through time. For example, here عندنا شفنا la période ديال the period of COVID-19 from the very first of January to 2020 till the first of July to 2020. Here you can see that the values interest over time of this specific topic, which is unemployment ou la chômage, ça augmente une fois بدات la partie ديال كوفيد. اللي كتشوفوا ما عرفتش كتشوفوا الكورسور ديالي مي هنايا دي لو ديبي ديال مارس فين بدا المشكل ديال كوفيد 19 هنا فين بدا الانترست اوفر تايم ديال هذا لو تيرم ديال الشوماج. Here is an example of this interest over time for the United States of America, France, Japan and worldwide. الناس اللي كيسولوا علاش ماروك داير بحال هكا مخربق بو دو غازون. اولها هو انه زعما موراكو is a third world country زعما ما عندوش access internet بحال other countries اللي كيعتمدوا على their search engines بزاف بحال جوجل etc. ماشي بحال اليونايتد ستيتس ولا فرنسا ولا هذا، يعني لي دوني ماشي زعما ما عندناش اكسي لهم، ما عندناش اكسي للانترنت زعما بداك ما عندناش زعما ديك لا كولتور ديال اننا نقلبوا في الانترنت باركول هاد لو جون دو شوز. هذه واحد الناحيه. واحد الناحيه اخرى the second reason is that the lack of data. مثلا United States, France, Japan are members of OECD. OCDE فيها هاد 3 بي. موراكو ما كاينش في هاد 3 بي، ما كاينش في OECD. دوكو لي دوني كانوا قلال. But we can see the worldwide interest over time is the same for the first world countries. So we can see that we have a high values in the start and the beginning of the COVID-19 crisis. So this what I have taken the employment example, a topic example from all the topics that we have extracted. So to see that through COVID we have something, we have data, useful data that can be used to predict something. The OECD have seen this usefulness and made use of it through their models and this very specific stuff. The data processing. So we have the data, we should process it. So we should produce treatments for this data that we can be able to use it later on in our model. So in this study we have used three filters or three data treatments, 3 processors. The very first one is log treatment. So log treatment logarithmic كنشدو ان فالور كنديرو اللوغ ديالها. So here's a brief definition. Logarithmic filter grouping is devised based on the filter's nonlinear characteristics. By using the proposed filter grouping, the parameters in convolutional layers can be reduced while improving classification performance compared to the union filter grouping. علاش les statisticiens ولا data scientists use log treatment or log processor؟ حيتاش بنفس لا غيزون علاش جوجل ما خدماتش دوك لي فالور ديال لا ريشيرش في الدايره ديالها، حاولت هارمونيزي دوك لي دوني باش الاشياء ديالها تتقاد. اللوغ هو parmi لي ميثود زعما لي بلوز افيكاس باش الاشياء ديالنا تولي زعما محصوره في واحد البلاصه ريسترانت، ما يكونش عندنا فلوكشياسيون بزاف. So the very first treatment is log treatment. The second one is HP filter. HP filter, Holdridge-Prescott filter, refers to the data smoothing technique. The HP filter is commonly applied during analysis to remove short-term fluctuation associated with business cycle. Removal of these short-term fluctuations reveal long-term trends. So I'm going to show you a before and after results. So the HP filter, it smoothens the data. So if we have low fluctuations, ما داكشي سينيفي دار ما غادي كيتحط مثلا
نرجع لكم لهذه مثلا اللي عندنا هنا. مثلا نشوفوا يونايتد ستيتس عندنا هنايا غاديه كتطلع تهبط، ولكن في اون جلوب عندنا غاديه وكتطلع وغاديه كتهبط. كنشوفوا لانتيغي جلوبال. هادشي علاش كيصلح اتش بي فلتر. سو ات سموذنز الدايره، كيمشي مثلا الميديان ولا شي حاجه كيمشي كيبين لانتيغي جلوبال. بحال كيما كندوي في لاغريسيون لينيير، هي ما كتكونش كاع، كتكون زعما حتى هي غاديه مع لا كورب ديالنا. The third filter is PCA filter, principal component analysis, is the process of computing the principal components and using them to perform a change of basis on the data, sometimes using only the first few principal components and ignoring the rest. So we made use of already existing functions in Python, so we can use those filters. عندنا logarithmic كاين الفونكسيون ديالو اتش بي فلتر، حتى هو كاين الفونكسيون ديال بي سي ا فلتر، حتى هما كاينين هنايا. حنا شدنا دوك لي دوني ديالنا اللي وريتكم قبيله، دوزنا عليهم اللوغ، ماشي دوزنا اللوغ وعاودنا شدينا دوك الدوني دوزنا عليهم اتش بي فلتر وحيدناهم عاوتاني ودرناهم عاوتاني بي سي ا فلتر. داك الشيء غادي بدي فلتر، يعني بحال لايرز. اللاير الاولى فيها اللوغ، داك الشيء تابليك عليه اللوغ كنديروا عليه الاتش بي فلتر، مورا كنديروا بي سي اي فلتر. هنايا هما تريتمنت بروسيس كما قلت لكم، كاينه قبلها وبعدها. هذه هي هنايا كاين جوج ديال لاتام، عندنا اللي على اليسار من الفوق للتحت، وعندنا من مثال واحد اخر حتى هو من الفوق للتحت. For the very first example we have birthday, and the second topic which is private employment agency. So the first plot is the interest over time. It's what Google Trends is showing us. The second one is after the logarithmic filter. The third plot is after the HP filter. We can see that the values are being smoothened. شفتوا هنايا private employment agency ما بين 2 و 3. هذه اللي على اليمين غتلقاو بانه زعما ما بقاش دوك الفليكسياسيون، ما بقاش داك السينوفيتا، يعني بحال كيسمودني باش يبان لنا لانتيغي اون جلوب. هادشي خديت غير بارتي من البلوت. ملي كيكون هذا البلوت كبير بزاف، هاد اتش بي فلتر كيكون فيري يوسفول. The third one is PCA filters، وهاد لي دوني اللي عطانا هاد في الاخر هما اللي دخلنا بهم في الموديل ديالنا. The fifth part of our presentation is DL algorithm. So as I mentioned before, I'm not going to go through the details. I'm just going to present the technical what algorithm we have used and the technical specifications. For other details, I'm going to give you the necessary resources for those who are interested. So we have used neural networks for beginners in data science. A neural network is a series of algorithms that endeavors to recognize and rely relationships in a set of data through a process that mimics the way the human brain operates. In this sense, neural networks refer to systems of neurons, either organic or artificial in nature. So le réseau de neurones هي حاجة مهمة بزاف في الانتيليجنس ارتيفيسيال، في الديب ليرنين. كنستعملوا هاد لي ريزو د نورون باش بحال كنيميتيو كيفاش كيخدم العقل ديال الانسان. يعني مثلا نعطيكم a very simple example how the brain manages to make the difference between a cat and a dog. For example انا كنشوف بعينيا مش كنشوف بعينيا كلب، خصني كيفاش نفرق ما بين هذا قط وهذا كلب، كيفاش نفرق بيناتهم. نور نتورك يعطينا هاد لا بوسيبيليتي. كنعطيو واحد السير اوف دايره to our algorithm اللي كيخليه انه يخدم، يعرف بانه فوالا هذا راه مش، وكيعطي واحد السير اوف دايره ديال التصاور ديال الكلب، كيقول لك هذا راه فوالا كلب. هو اترافير هذوك الالغوريثم ديالو it makes a difference as this is a human. هذا غير اكزامبل بسيط بالنسبه للناس البيجنرز. اما نورال نتوركس راه از ميجر، زعما داكشي كبير بزاف على اننا زعما نشرحوا في هذه لا بريزونطاسيون. So technical specifications of our model. As I mentioned, I'm not going to go through the details. So I'm just going to give you specifications that we have used in the study. So the neural network algorithm used
is a standard multi-layer perception. It was implemented with most of the default parameters in Python. We have used as a library, or we can say it's a framework rather than a library. It's the statistical software called scikit-learn. It includes two hidden layers of respectively 120 neurons. So we had two layers كان جوج ديال لي كوش. The first one كان فيها 100, the second one كان فيها 20 neurons. Each neuron في هاد 120 اللي كاين في الاولى في التالي كانوا used through an activation function. So this activation function was ReLU, RELU. It's an activation function. شنو كتعني؟ It's an abbreviation for rectified linear activation function. It's a short piecewise linear function that will output the input of if directly it is positive, otherwise it will output 0. So إلا دخل لي واحد لا دوني إلا كانت بوزيتيف مثلا دخل لي 5 لقاها بوزيتيف كبر من 0 كيعطيها مثلا كيخليها 5. لقاها نيجاتيف مثلا ناقص 1 وناقص 10 وناقص 100 كيعطيها 0. هذا هو الاكتيفيشن فانكشن اللي خدمنا بها في هذا الصديق. عطيتكم عن مثال بارابور ريلو ولا ريكتيفاي لينير اكتيفيشن فانكشن. So the activation function takes away some of input signals, the variable values, and yields the linear combination of inputs. Those inputs, of course, were provided and they were higher than a given threshold. Those weights and thresholds are optimized using stochastic gradient distance. شنو هو stochastic gradient distance؟ C'est une méthode d'optimisation. It's an optimization algorithm that can be used to train neural networks models. This stochastic gradient distance, it's an algorithm, of course. It requires the gradient to be calculated for each variable in the model, so that new values for the variables can be calculated. So this is all about the technical specifications. About the final results. So, the final results are plots and graphs, and this is the biggest part of the study. So instead of showing you the details of the study, I'm going to give you the link of the study. It's a study that called Tracking Activity in Real Time with Google Trends. It's an OECD Economic Department working papers. I'm going to leave you the link in the comments, so you can use this and read this study. So the whole presentation was in order to make you interested in this study. I gave you how the data were extracted and how the data have been processed and used, and what machine learning algorithm we have used, and in the end we should have results of the tracker. So the study, it contains dozens of pages, but it is really interesting. So I encourage you to check it out, and I'm going to give you a link later on, so you can check it out later. So about our topic. So we have, in fact, faced a lot of obstacles, and the study was truly very interesting, but it could have been more interesting if we had more data. So even the OECD that contains 38 countries, the data wasn't sufficient. So it has added another 10 countries of the G20 countries to fill the gaps of the data, to make it more pertinent and more useful. So the study was interesting, yes, but the data that have been extracted, those lines, those months from 2004 to 20 and 21 weren't sufficient at all. So there are a lot of methods to compensate this lack of data. For example, make foresights and insights and predictions for each topic in a duration of 10 next years, and make use of this data in our algorithm, so we can enrich the initial data for our input. So I hope you got the gist of it. I thank you for your attention, and if you have any remarks, any questions, you can ask them away. Thank you. Thank you, Mr. Abdelhalim.
very interesting study الصراحة. يعني كأس عام ما كافيهاش كيف ما قلتي. اللي بغى يرجع ليتود إلا ممكن تعطينا لو ليان par la suite نحطوها في لو جروب اللي بغى اكسيدي ليها. جو سي با واش كاين دي كاستيون. انا فقط اللي بغيت نوه ليه هو انه يعني الداتا جو كخوا راها ديسپونيبل بور تو الموند دابا بور هاد مثلا هاد ليتود هادي. ها جوجل ترانس راه يعطيك كلشي، خاص غير اللي يخدم ياك الحديث. فوالا زعما لي دوني حنا المهم لي دوني راهم موجودين. ما قلت ما بين لي بروبليم اللي كاينين لي دوني قلال مي راهم موجودين. اي واحد زعما بغي كي فو غوفير زعما لا ميم ايتود ما كاينش حتى شي مشكل. غير المشكل هو في لا كونتيتي ديال لي دوني. كيما راكم عارفين عندنا لي دوني من 2004 حتى 2021 سي با سوفيزون دو تو بارابور لهذوك الكانتريز اللي كاين لي دوني ديالهم ديجا. دونك من هنا الفيوتشر بوتيت غيكونوا دي دوني محسن يجمعوا دوني بطريقه افضل ملي يكون لاكسي للانترنت لي جون اكسي جوجل. هذا سينو كاين دوطخ ميثود اللي كيخدموا الناس بارابور لهاد لي بريديكسيون من غير جوجل ترانس. مي جوجل ترانس هي واحد المنجم ما كيستغلوش بزاف الناس. المنجم ديال لي دوني ما كيستغلوش بزاف الناس باش يديروا بزاف ديال الحوايج من بيناتهم. هذا الشيء زعما اللي اثر على القرارات ديال الدول ماشي غير زعما ديال الاشخاص ولا دي ميني بروجي. فوالا كيف ما قلتي. شي حوايج ما كنتابعوش ليهم. ما عرفتش في المغرب الا بغاو مثلا يديروا لا ميم ايتود ما غاديش يلقاو كيف ما قلتي لا ميم كونتيتي ديال الداتا، لان حنا مازال معطلين شي شويه ياك. صراحه المغرب الا بغيتي المغرب حنا غاديين زعما المغرب حنا غاديين في الديفلوبمون ديكو نهار على نهار كيزيد لاكسي ديال الناس. ما نقدرش انا قبيله قلت موروكو ذا ثيرد وورلد كانتري، ما نقدروا نقولوا سيكند وورلد كانتري. زعما حنا بارابور الكونتيننت ديالنا راه حنا من نواور بزاف كاع بزاف. دونك وشكرا لك على هذه البريزونطاسيون. شكرا على واجب، الشرف ليا مدام اسماء. جيت مختصره وشات الصميم. ما عرفتش الا ما كانوش دي كيسيون دونك اون كلوتور لا سيونس. والله حاولت نحترم الكرينو ديال ساعه. قلتي لي ساعه جبتها لاصقه، قلتي 9 10 صافي. حاولت بدات كندوي بالزربه وكنعتذر هذه القضيه. كندوز ملي كنكون متحمس باغي نوصل لشي حاجه اخرى كنبقى نزرب شويه. جو كخو الفكره راه وصلت، راك دزتي على كاع لي زيتاب نيسيسير ياك. سينو كاينه دوكيومونطاسيون اوفيسيال. دونك السوجي تري انتريسون. عطيتكم زعما غير اون انتروداكسيون بريف على السوجي باش تانترودويو ليه باش تانتريساو به. غنخلي لكم اللين ديال ليتود هو في الكومونتير. الا بغيتي مدام اسماء نصيفط لو فيشي اوفيسيال لي بوستاتو لو سي دي او. كاين كوبي لينك ادريس. نصيفط لو فيشي اوفيسيال زعما داكوغ نحطوه في لو جروب. نحطوه في لو جروب من بعد صافي سا مارش. كيف ما قلتي هذا هو الهدف من اصلا من هذه البريزونطاسيون، هو ديك لينيسياسيون، هو انك تعطي ربما كتشعل البوله عند شي واحد فهمتي. مانتونون سكي تكنيك لداخل راه ديجا عطيتي مثلا كلكو زاليمون سور ديب ليرنينغ اللي استعملتي، ولكن لو بليز امبورطون هي داك لونشينمون مناش نطلقوا الداتا سورس البري بروسيسين ولا هذا اي لي ريزولطا مثلا ولا لوتي يوتيليز. هذا هو لوبجيكتيف. Voilà donc merci beaucoup et الله يكثر من امثال كيف ما قلت ان شاء الله. et bonne soirée à tout le monde et très bon début de semaine ان شاء الله. السلام عليكم. شكرا بزاف مدام اسماء، شكرا على الدعوه. الى اللقاء، باي باي.